Cemburu kepada hujan. Hujan itu sayang, air yang punya pengalaman. Mengapung di langit, pada ketinggian itu ia tinggal. Terbawa awan putih, terbius angin segar. Hujan itu sayang, prestasi yang terus naik, hingga saatnya tertumpuk beku kelabu. Hibah setetes demi setetes jatuh. Malam dan siang kawan, deras atau gerimis, menyuburkan kita sayang, menggemburkan alam pada bumi, sawah, hutan, perkebunan, tanaman-tanaman kecil, juga udara segar, langit bersih tersapu. Mungkin kawan, kita ini bodoh, tak mengerti, lalu saling membanggakan diri. Tapi apa? Hujan jatuh, kita umpati. Kita lupa, hujan itu keikhlasan dalam perjalanan panjang yang tak kita perbincangkan. Hujan itu air yang menjulang terbawa berita. Hujan itu cinta yang tulus untuk kita semua tercinta.